O meu pai e a minha mãe são portugueses. Ah, olha, bacana. É que eu não sei falar muito bem francês. É, não falo muito. Compreendo tudo e não fala. Mas percebes, Sim, percebes tudo. Oh, o meu primo faz curso em Portugal. Tu és da França de onde? Da Arieja. Não sei. Eu tive perto do Havre. Toulouse. Ah, Toulouse, Perpignan, Toulouse. O meu primo faz. O meu primo português faz. Corre o Portugal. Rui. Rui Muga. Vocês, o Verde está a fazer live? Já comprei. Não, no jogo. Está sempre a correr. Esse é um esportivo. Não falo muito também, é. Lá, ó. Le drone, il vient de la tirer. Pas du coup là. J'ai cru qu'il y avait un mec derrière nous. Attention, Matador. Aïe. Oh, je l'ai vu. Sniper. Ouais, là-bas. Ennemi en mouvement. J'ai pris une balle. Voilà. Non, c'est. Je vois rien. Pas, non, calme le sniper, man. Mata pas au gaz. Voilà. Mec. Ils sont les trois là. Sniper, man. C'est là où je suis mort. Ils se déplacent. Ils sont 3 là, tirer, fais gaffe. Ah. Attention, Matador, ils sont 3. Ils sont 4, 4. Ok. J'ai une frappe, je vais balancer une frappe dessus. Falta um. Ele é mal. Não falta. Eu colhi só um. Já é mal. Ah. Loadout, attention. C'est revenu derrière nous. El Matador, attention. Parce que that man. Cuidado, Matador. Eu sei. Ok. Anda para cima, apanha lá. Eu ainda estou um pouco. Em cima. Isso. Olha, um aterrar lá atrás. Anda, espera aí que vais voltar contigo então. On est pas tout seul. Vamos de cima da casa, estamos de cima da casa. Tá bem. Ok, vou ir buscar o lobato. Ah, C1. Ok. Ah,
morreu. Eu matei um lá dentro. Brack! Não tem placa, não tem placa, o gajo. Eu lembro, eu lembro. Tem que matar, tem que matar. Ai, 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 ai. Ajoe essa. Tirei, est-ce que t'as des plaques ou pas? Je bug. Oh, je bug. Ah, elle est bien ta connexion, Thierry. Elle est magnifique, gros. Oh. Ah, elle est magnifique, ta. Ta peau, Thierry. Waouh, elle est belle. Hein. Ouais, ça. Ouais, on revient sur ma cour. Bien joué. Matado. Thierry, si t'as des plaques pour moi ou pas? Ah tiens, t'as... Ah non. Oh merde. Tiens. Vas-y. Super. Deux heures. O nosso jogo lagou. A mim lagou, mano, mas eu estou sem arma. Estou sem arma que está um gajo nas armas lá em baixo. Attention! Oh mano, estou sem shield, estou sem shield. À direita! Oh mano, tens aí balas, tens balas. Balas? De fuzil, fuzil, fuzil. Dá-me aí 30 ou 40. Tá bom, obrigado. Aqui, cuidado, tens aí gente. Tens aí, né? Ai! Bom. Vem. Tem aqui placa, gente. Será? Plaquete. Tem aqui placa. Plaquete. Como chama um português este? Plaquete. Shield ou placa, qualquer coisa. Eu não sei como é que é, mano. Também. Blindagem em português, se não me engano. Mas eu não sei como é que se diz placa. Placa? Placa? Sim, mano, mas o shield, mano, tu metes, mano. Armadura? Ai, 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 ai. Armadura? Ah! Armadura. Crack, matador. Bora! Bora, tudo bem! Não, a gente tá em train de recharger ta race! Putain! Viens avec nous, on est bien en bas là! Mais oui, mais j'avais des mecs à mon cul tout le long, je pouvais rien faire! Ouais, c'est pas grave! Ah, ça me rend dingue ça, les mecs comme ça, ils te mettent 3 balles de pistolet et ils te tuent quoi! Je fais la même chose, ça marche pas! Oh là, tiens, pas gagné! Ok? Non? Oui, non, oui! Si personne la veut, je la prends maintenant! Allez, je la prends! Oh matador, traz-me isso cá para aqui, matador. Attention, l'ennemi a déployé un drone de drone. Il ne frappe pas. Comment il frappe là? En portugais. Un là-bas. Un là-bas? Ah, allez, ça marche. Et qui, man? Il ne frappe, hein, tu sais? Sniper one. Cible marquée. Bon. Faut attention derrière nous. Ah là là, oh putain. Ah, bonjour. Là, j'ai joué avec quoi. Attention, hein. Ennemi dans la zone. Oh non. C'est le bon. Plus un. Oh, bien joué. Atrás de pedra. Bon. Eu acho que ele já morreu. Já, mano. Eu dei knock em um e outro achei o meio.
Eu não estava à espera que estivessem por trás, mano. Oh. Ele avait récupéré mes armes, hein? Mec. Oui, oui. Oh! Ha ha! Aïe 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 aïe! Tanyo, comment dire, box, munition box, box. Tirez, tu peux acheter un largage ou quelque chose, t'es à 30 000 là. Achète plein de trucs, frappe. Oh. Et voilà, il est passé au mon truc. Ouais, ça veut dire. Merci. I can get a mais on va tirer là, c'est ça. Oh não! Vamos, eu não queria tirar a arma! Vamos em party, vamos em party! Oh matador, se queres. Se queres. Sniper tens aqui, mano, eu não vou levar. Eu vejo se comprar na droite! À droite, esquerda, mano! Não, esquerda, acho que é lá! Direita! Direita! Direita ou esquerda, mano? Esquerda! Sim, sim, não, é direita! A terra! Opa, eu não tenho balas, mano. Estou sem balas. Adianta mais também. Ó, matador, dá aí 30 ou 40 balas ou compra a caixa. Compra já duas caixas de balas. A terra! 3 placas! Ah, tá bom, tá bom, tá aqui. Já está meu 12. Mas a terra! Oh! Vai ter caixa. Não dá, não dá. A terra! Não dá para comprar nada. Oh! Caixa não dá. A encota! É bom, hein? O novo é mal! 3 à terre! Sont... Là! J'y vais! Après! À terre! Allez! Let's go! C'est bon! Bien joué ça! Portugais en force! Est-ce que vous avez Twitch ou pas? Twitch, Mat, bon. Viens. T'as mis ton fond de Twitch. Allez, t'as bien, merci. J'asta. Twitch, Mat, bravo, bien joué. Oh. Merci, obrigado! Nada, mano. Là, comment c'est dit? Vidéo YouTube. Partie là, la partie. Sur YouTube ce soir. À noite, vous mettez la vidéo de sur YouTube. Okay, okay. Merci beaucoup. À ta prochaine. Quand je parle en anglais, putain. Ah, yeah. Merci. Yeah! Du coup, tu quittes? Ouais, tu peux quitter. Ouais, tu peux quitter. Allez! Et ça se fout de ma gueule quand je parle anglais, mais ça décolle. Allez, on a fait ton pain, gros! Je sais pas parler portugais, mais je sais pas parler vrai. Ah non, mais tu vois, moi, tu vois la différence entre toi et moi, hein? Je me fous pas de ta gueule hein, quand tu essaies de parler une autre langue. Hein. Attends, il m'a demandé à un ami. Accepter. Allez, on aura fait le cul quand même. Ouais, Thierry, écoute. C'est quoi cette merde? Vas-y, je débloque des trucs que j'ai même pas. Ah là, c'était quoi que t'as bloqué? Nexec. Allez. Merci, thank you. Obrigado. Regarde. Allez. Allez, moi je vais faire la guitare un peu.
avant que Thomas arrive et que je fasse les NEM. Merci beaucoup les Portugais, merci beaucoup les Portugais. Ouais, bisous Thierry. Merci beaucoup. Allez, ciao, à la prochaine, merci beaucoup, merci, merci. Hasta la vista, baby.